Семәрҙә башлайбыҙ. Ҡалай күп китаптар. Буларҙы Сөнәкәй миңә ҡалдырғанмы икән? Быҙау әйтә мө. Инәй, эшең бөттөмө? Мин асыҡтым, инәйем. Тиҙерәк һөт имәйем. Тейен, теймә, төймә күҙле тейенгә. Тейен сәтләүеккә тейенгән. Эй, Әйзилә, йәһәтрәк кил бында. Был китапта бер хәтәр күп. Миңә әйтәһеңме ни? Һиңә инде. Нигә? Һин Әйзилә түгелме ни? Эйе, мин Әйзилә. Китап буйлап сәйәхәткә әҙерһеңме? Әҙер. Киттек! Йәһәтрәк кил бында. Иртән торғас, битем йыуғас, таҡа зәңгәр мунсағым, көлөп торған кеүек була матурлана ҡурсағым. Киттек! Әйзилә, ошо шиғырҙы ла уҡы әле. Был йәшелсә күп һыу эсә уңған кеше мул йыйыр. Үҙем ҡарап үҫтергәнгә тәмлелер беҙҙең ҡыяр. Ҡалай ҡыҙыҡ шиғыр. Төлкө тураһында ла шиғыр уҡы. Көлтә ҡойроҡ төлкөләрҙең даны күптән танылған. Юҡҡа түгел һәләкәр тип, яманат та тағылған. Һарайҙы япмай ҡалдырһаң, урлай улар тауыҡты. Төлкөләргә кем өйрәткән? Шундай яман ҡылыҡты. Ҡалай ҡыҙыҡ. Һинең турала ла шиғыр беләм мин. Йә, һөйлә. Был ни ғиллә тағы? Йоҡлап ултыраһың инде әллә? Улай тиһәң, һөйләнә. Айзилә тим. Айзилә. Уйламайынса йоҡлап ултыраһыңмы ул? Вәтәй! Ҡырып төйөндө ҡурҡыттың. Хушлашырға ла өлгөрмәнем. Төш күрҙең әллә? Ниндәй тейен тағы? Ошо төйөндө әйтәм. Китап оҡшаныр әллә? Теләһәң, ошо китапҡа иллюстрация эшләүсе рәссам Сулпан Билалова янына алып барам үҙеңде. Әйҙә. Аҡбуҙаттың биләүсе рәссамына сәләм! Сәләм! Семәрҙең хужаһы Сәмәкәй бит һин. Дуҫым Айзиләгә иллюстрацияның нисек эшләнеүен күрһәтергә, һеҙҙең менән танышырға тип килдем. Сулпан апай, таныш булығыҙ. Дуҫым Айзилә. Һаумыһығыҙ, Сулпан апай. Һаумы, Әйзилә. Һине китап, журналдарҙың биҙәлеше ҡыҙыҡһындырамы? Иллюстрация нисек эшләнә ул? Аңлатығыҙ әле. Әйҙә һуң, әҫәрҙәргә иллюстрация эшләү бик ҡыҙыҡлы ул, Әйзилә Сәмәкәй. Бының өсөн әҫәрҙе уҡып өйрәнергә кәрәк. Иллюстрация күберәк балалар өсөн сыҡҡан китаптарҙа ҡулланыла. Сулпан апай, Аҡбуҙатҡа ниндәйерәк һүрәттәр эшләйһегеҙ? Аҡбуҙат журналында күп кенә әкиәттәр, хикәйәләр, шиғырҙар баҫыла. Иң башта инде беҙ рәссамдар текстарҙы алып уҡып сығабыҙ. Һәм инде уҡып сыҡҡас, беҙҙең уйыбыҙҙа бер композиция барлыҡҡа килә. Туа шул композиция. Иң уңышлыһын һайлап алабыҙ ҙа аҡылға төшөрә башлайбыҙ. Балаларҙы ысын күңелдән яратҡан рәсемдәр Аҡбуҙатта ижад итә. Айзилә, һин Аҡбуҙат журналын алдыраһыңмы? Әйе, алдырам. Аҡбуҙат журналы ул айына бер генә килә. Ысынлап та, һәр бер бала сыҙай алмайынса көтә почтальон апайҙы. Һуңынан журналды алып, ҡарап сыға. Һүрәттәре йәмле, сағыу, күңелле булһа, журналды ҡабул итә. Оҡшамаһа инде, атып ҡына ташлай. Балаларҙы бер нисек тә алдап булмай. Шуңа һүрәттәр сағыу, йәмле, күңелле булырға тейеш. Миндә лә шундай китап бар. Һүрәттәре ныҡ оҡшаны. Эйе, Әзилә Сәмәкәй, был китапты биҙәүсе рәссамы мин булам. Кәрим Булат ағайығыҙ бик матур шиғырҙар яҙған. Һеҙ төлкөнө ныҡ ҡыҙыҡлы итеп эшләгәнһегеҙ. Ҡайһы һүрәте? Быныһы ни? Ысынлап та был төлкө һәләкәр килеп сыҡҡан.
Ул йомшак, сау төстәр менән эшләнгән. Күҙҙәре ялтырап тора төлкөнөң. Китап графикаһы өсөн акварель, гуаш һәм төрлө төстәге ҡәләмдәр уңайлы. Менә был китапты мин биҙәп сыҡтым акварель буяуҙар менән. Һүрәттән нисек шулай йомшаҡ кына килеп сыға ул? Теләһәң, хәҙер күрһәтәм нисек. Менә, мәҫәлән, ошо шиғыр. Бейәләйһеҙ айыу уҡып сығайыҡ әле. Айыу йоҡлай ҡыш буйына, булмағас һис нужаһы. Һарап инде, уның даны имеш урман хужаһы. Оҙаҡ йоҡлау, ялҡаулыҡ был, хужаны һис аҡламай. Айыу ниңә көслө булғас, йәнлектәрҙе яҡламай. Һис тә йөнлө һолоҡ түгел, ятыу бармаҡтар ҡабып. Әгәр ҡулдары өшөһә, кейһен бейәләй табып. Бына был шиғырҙы уҡып сыҡтым да, уйлап, бер композиция минең уйыма килеп сыҡты. Һәм мин уйланым, нисегерәк ҡыҙығыраҡ итеп был айыуҙы эшләргә. Мин уны әйләндерҙем дә, һуңынан акварель буяу менән эшләй башланым. Әүҙе эшләп күрһәтегеҙ әле. Айзилә, өйрәнеп ҡалһын. Әйҙәгеҙ һуң, эшләп ҡарайыҡ, сеңлекәй Әйзилә. Иң баштан алабыҙ аҡ ҡағыҙҙы. Беҙ беләбеҙ бит инде, акварель һыу ярата. Һәйбәт иттереп ҡағыҙҙы сылатып алабыҙ. Һыуны йәлләмәйенсә, сөнки акварель буяуҙың бер сере бар. Еүеш ҡағыҙ өҫтөндә буяу үҙе-үҙенән йүгерә, юл таба. Был һүрәтте мин ҡәләмһеҙ эшләйем. Һоро төҫтө күп иттереп, мул иттереп алабыҙ бумалаға һәм төшөрә башлайбыҙ. Акварель буяуы һыулы ҡағыҙ өҫтөндә йомшаҡ булып, йөнтәҫ һымаҡ килеп сыға. Айзилә, ҡарәле, акварель ҡалай матур итеп тарала. Сулпан апай акварель менән оҫта эшләй ул. Салбарын да эшләп ҡуяйыҡ, алт төҫөн алып. Ал, нишләп ал төҫтә эшләһегеҙ? Һәр бер рәсем уйлай, нисегерәк балаға оҡшарға. Балалар сағыу төҫтәрҙе ярата, асыҡ төҫтәрҙе ярата. Шуңа мин үҙемсә инде уйлайым, ал төҫтәге салбар булһа, балаға ҡыҙығыраҡ булырға ҡарарға, күңеллерәк. Һүрәттең беренсе өлөшө тамам. Хәҙер беҙ саҡ ҡына көтөргә тейешбеҙ һүрәттең кипкәнен. Аҙаҡ айыуҙы матурлап сығабыҙ. Буяуҙар кипте, хәҙер бүтән йәйелмәй, йомшаҡ ҡына итеп шундай эффект барлыҡҡа килде. Хәҙер ҡоро ҡағыҙ өҫтөнән беҙ эшләйбеҙ моронон, ялтыр күҙҙәрен, матур керфектәрен айыуҙың эшләйбеҙ. Менә ҡарале Әйзилә сәмәкәй. Тырнаҡтары ниндәй төҫтә айыуҙың? Ҡара төҫтә инде. Менә тырнаҡтары. Шулай, икенсе тәпейҙең. Менә Әйзилә сәмәкәй. Айыуҙы эшләп тә ҡуйҙыҡ. Оҡшағанмы китаптағы иллюстрация? Оҡшаған. Әйҙә, һин дә эшләп ҡарайһыңмы? Һиңә бая төлкө оҡшағайны бит әле. Әйе, төлкөнө эшләргә өйрәтегеҙ әле. Әйҙә, эшләп ҡарайыҡ. Бумаланы ал. Һыу менән еүешләт һәйбәт ҡағыҙҙы. Уртаһын еүешләтте. Еүешләнгәнме? Күрәһеңме? Хәҙер ҡағыҙ ялтырап тора. Ялтырап торғас, икенсе этабын башлай. Ниндәй төҫтә төлкөнө эшләйбеҙ? Ҡуйы һары. Мин башта башын эшләйем, түңәрәк итеп. Ана нисек йүгереп китте матур булып. Йомшаҡ ҡына төлкө була һинең. Гәүҙәһен эшлә. Эйе, матур килеп сыға. Хәҙер ҡойроғон эшлә. Дөрөҫ, ике аяҡтарын ҡуй. Ана шулай. Ике ҡулын эшләп ҡуй. Хәҙер ҡолағын. Менә, афарин. Хәҙер был һүрәт кипһен. Менә хәҙер беҙҙең ҡағыҙыбыҙ кипте. Әзилә, бәләкәй бумаланы алаһың һәм ҡара төҫтәге буяу менән тырнаҡтарын эшләйһең.
Хәзер күзен, танавын эшлә. Төлкенең күзе озынса, төлке хәйләкәр бит, шуңа без аны шулай итеп эшләйбез. Дөрес, ике якка авызын эшлә, мыегын эшлә. Ана шулай. Бuna Bilgisayar әкәй, бүген күрәкләребезне баһала инде. Йә, нисек? Карайык һуң. Сулпан апай эшләгән иллюстрация, ягъни бөяләй һораю, матур гына килеп сыккан. Миңа охшамы. Ә һинең төлкең Айзилә бесәйгә охшаган. Уды һимез бит әле ул. Ярай, күпкәләмә дуҫым. Һин өйрәнсек кенә бит әле. Үҫә төшкәс, остарырһың. Бuna bu иллюстрация акварель менән эшләнде. Тагы иллюстрациялар компьютерда да эшләнде. Ошо компьютердамы? Әйе, Сәмәкәй, хәзер компьютерды тоҡандырабыҙ да иллюстрация эшләйбеҙ. Сулпан апай, әйҙә компьютерҙы йәһәтерәк тоҡандыр. Компьютердағы һүрәт айырылып тора ул. Төрлө программалар бар. Беҙгә кәрәк хәҙер Photoshop программаһы. Менә беҙҙең намынды бит килеп сыҡты. Бумаланы һайлап алабыҙ. Менә был тәҙрәлә. Төҫөн дә һайлап алырға була. Менә ҡарағыҙ әле нисек мин эшләйем. Ай, ул һоро төҫтә бит беҙҙең. Һоро төҫөн алабыҙ да. Шулай башын эшләйбеҙ. Тәпейҙәрен эшләйбеҙ. Төҫөн үҙгәртергә кәрәк булһа, тағы ла тәҙрәгә ҡарайбыҙ. Бында инде көтөргә кәрәкмәй ҡағыҙын кипкәнен. Икенсе төрлө бумаланы алабыҙ. Был һүрәтте төҙәтергә була. Акварель эшендә төҙәтеп булмай. Ә монда инде бик тә уңайлы. Һүрәтте ҙурайтырға ла була, бәләкәйтергә лә була. Менә миңә күҙен һәйбәтеп эшләргә кәрәк икән. Мин тәҙрәне ҙурайтам. Бәләкәй детальләрҙе уңайлы шулай эшләргә, һүрәтте ҙурайтып. Менә ҡара күҙҙәре ялтырап торғанында эшләй алабыҙ. Компьютерда эшләү бигерәк ҡыҙыҡлы ул. Мин үҙем тәҙрәгә ҡарайып, аҡылым планшет өҫтөндә йөрөй. Иллюстрация тураһында әллә күпме нәмә белдем. Рәхмәт һеҙгә, хәҙер күп итеп иллюстрациялар эшләйем инде. Афарин, Айзилә. Рәхмәт һеҙгә, Сулпан апай. Үҙегеҙгә рәхмәт. Тағы ла килегеҙ. Яңы матур иллюстрациялар менән һеҙҙе ҡыуандырырмын. Хушығыҙ! Күрҙеңме, ниндәй шәп рәссам менән таныштырҙым үҙеңде. Һиңә лә иллюстрация эшләргә өйрәтте Сулпан апай. Хәҙер рәхәтләнеп иллюстрация эшләрһең инде. Йәш рәссамдар ҙа матур иллюстрация эшләп ебәргән. Ҡара әле, Сәмәкәй. Был иллюстрация фломастер менән эшләнгән. Балтаста 13 йәшлек Эльвина Ғиндуллинаның рәсеме. Йәш рәссам әкиәт геройын Золушканы һүрәткә һалған. Дөрөҫөрәге, йүгереп төшөп барған мәлен. Матур гына һүрәт килеп сыҡҡан минеңсә. Ә мин ошо әкиәтте беләм. Ҡарт менән дөйөү әкиәте. Төҫлө аҡбур менән эшләнгән. Ғафуриҙа Гөлсәсәк Хәбибуллинаның рәсеме. Гөлсәсәккә 8 йәш. Һүрәттә буялмай ҡалған буш урындар күп. Йәш рәссам төҫлө таптарҙы күберәк ҡулланһа, һүрәт тулыраҡ, матурыраҡ булыр ине минеңсә. Сәмәкәй, ҡара әле, ҡала сағы һүрәт. Акварель һүрәт. 12 йәшлек Юлия Ғүмәрованың рәсеме. Йәш рәссам Йыйансура районынан. Бәләкәй Айыуханды һүрәткә һалған Юлия. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙе оҫта ҡулланып, күңелле генә һүрәт эшләп ҡуйған Юлия. Әллә-лә-лә-лә-лә! Ҡалай сағыл композиция! Өфөнән 10 йәшлек Руслан Зариповтың эше. Йәш рәссам һүрәтен туҡымаға эшләгән. Батик тип атала был ысул. Ана, ҡарағыҙ әле, алғы планда һунарсы. Ә арттараҡ, йәйләү тормошон эшләп ҡуйған Руслан. Төҫтәр менән эшетә белә йәш рәссам. Йәшел, зәңгәр, һары төҫтөң төрлө сағылышын тапҡан. Сағы төҫтәр менән эшләнгән был һүрәт миңә ныҡ оҡшаны. Нурия беҙгә төлкө бикәне төшөрөп ебәргән. Төҫлө аҡбур менән эшләнгән. Бөрйәндән Нурия Ямырдинаның рәсеме. Нурияға
һиңә ниндәй иллюстрация оҡшаны? Миңә айыу нығыраҡ оҡшаны. Иң сағыу эште Өфөнән 10 йәшлек Руслан Зарипов эшләп ебәргән. Ҡотлайбыҙ! Йәш рәссамдар, һеҙ дә һөнәрҙең еңеүсеһе булырға теләһәгеҙ, беҙгә һүрәттәр, ҡул эштәрегеҙҙе ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафур урамы 11, Тамыр студияһы Семәргә. Хушығыҙ!